Si Bondie inn donn nou sink sans, se pa pou nanye. Me selman lor lari, lavi, se enn sans prioriter. Me selman malerezman, bien souvan, nou pa rann nou kont ki kantite nou bizin vizib lor larout e ki kantite nou bizin kapav trouv lezot osi lor larout, a koumanse par nou larout limem. Get kouma mwa, mo marse, koumadir, parfwa latonbe lanwit, me mo met mo ti dispozitif trankil, ki sa kout mwa? Letan mo met sa, mo protez mo lavi, me anmemtan, mo ena konsiderasion pou sa sofer ki ape vini la. Ou konpran? Sa li extrememan inportan. E si mo met enn linz blan, mo rekiperab a 50 met. Li ena kanmem enn marz de sekirite ant sa masinn la kan li rekiper mwa e li pez so frin, li arete. Si toutfwa, koumadir, mo dan so semin. Evidaman, kan mo marse, ke se swa aswar ou lizour, mo bizin mars di kote drwa de larout e mo bizin mars dan kwin. Sa se enn zafer ki extrememan inportan. Aster, pa zis pieton ki bizin fer atansion aswar pou zot vizib. Tou masinn bizin vizib aswar. Or, kan ou pe sorti, mem dan gramatin, ou kone ou pou retourne tar aswar, me avan ou sorti, li bon ou tcheke si pa ou far pe travay, si pa ou lantern par deryer pe travay. Pa bliye, li dan permi a pwin sa. Ena kontravansion lor la. Deziem parti nou program, nou pou koz enn tigit sur les valeurs universelles et la route. Me dabor, avan ki nou koz lor la, fodre nou kone ki ete enn valer. Enn valer, kouma so nom mem pe montre ou, se enn kiksoz ki inportan dan nou lavi. Se enn kiksoz ki nou reserse. San sa kiksoz la, nou pa pou avanse dan lavi. San sa kiksoz la, nou lavi pa pou agremante, pa pou ena valer, pou ainsi dir. Me bann valer iniversel, zot evolie dan letan. Bann valer ki ti ena lontan. Petet aster, dimoun pa tro pran sa kantite kont la, sur l'échelle de valeur, koumadir, li pena otan linportans. Get par exanp, le devwar. Enn lepok, le devwar, sete enn valer inportan. Savedir, dan lavi, enn dimoun bizin fer le devwar, seki pe atann de li. Mo pa dir ki li pa inportan zordi. Me selman, boukou dimoun zordi, zot panse ki lavaler ki inportan pou zot, se zot bizin lib. E ena boukou dimoun ki zot panse ke laliberte, se kan mo resi afransi mwa de mo bann devwar ki mo bizin ena. Enn devwar, se enn kiksoz ki anferm mwa dan enn sertenn konformism e li konpromet lavaler de laliberte. Sa, se bann dimoun ki napa konpran ki ete laliberte. Laliberte, se pa le drwa de fer tou seki nou anvi fer. Laliberte, se le drwa de fer seki nou devon fer. Ou konpran ki mo pe dir ou lor bann valer? Me pena zis lavaler di devwar. Ena bann valer iniversel ki zot evergreen, ki, koumadir, toultan nou bizin donn linportans. Get mo pe dir ou, par exanp, lor larout. Ena bann valer, kouma laprevwayans. Li inportan pou nou sa. Kan nou pe sorti, avan nou sorti, nou prevwayan, nou gete, si nou bwar, nou pa pran larout. Ouswa si nou kone nou pe bwar e nou pou bizin kondir lor retour, nou prevwayan, nou prevwar enn transpor pou amenn nou. Kouma mo'nn deza explike lavizibilite, nou met enn linz blan pou nou retourne, si nou kone nou pou retourne aswar, nou prevwayan, nou gete si pa nou far ek Nou zile retro-refleksisan tou korek? Nou organiz nou letan? Inportan lor larout sa. Enn lot valer ankor lor larout, lapasians. Se enn valer extrememan inportan. Lapasians, lemo mem, li ena enn rasinn grek, pati, ki vedir soufer. Pa savedir sa valer la anvi fer ou soufer, non. Me se enn zefor, se enn ti soufrans ki nou bizin ena, deplwaye, nou bizin kapav tenir pou nou sekiriz larout, pou nou fer de sort ki nou larout se enn larout agreab. Ena enn kontradiksion, mo pe dir ou soufer anmemtan, mo pe dir ou agreab anmemtan, ena enn kontradiksion, me anfindkont, se enn valer tre inportan. Si koumadir nou perdi pasians lor lari, nou koumans zour dimoun, nou koumans perdi pasians ek enn zenn kondikter ki pa pe retrouv so semin, nou koumans perdi pasians si nou loto pe karot-karote, me nou pou fer noumem ditor, parski nou pou ankoler, nou pou strese, nou pou rod kondir vit, nou pou zoure, nou pou fer sovaz. Be lerla nou pou met dimoun so lavi, a koumanse par nou lavi mem, an danze. Parski lari, se enn lespas partaze, sa. Pasians, li tre inportan. E enn ti konsey mo donn zot pou aprann et pasian. Ekout enn ti lamizik kalm kan ou pe kondir. Pans, ena bann, ou panse, ou premie panse, li bizin lor ou lari, me kan ou pe pans bann zafer, me pans bann zafer agreab. Pa pans bann zafer ki pou fer ou ankoler. Kan ou pe ena enn dimoun akote ou, koz enn konversasion apezan. Kan ou dan trafik, ou dan enn lespes konzestion routier, pa ankouraz sa sofer la, ou dir li, "Ebe sa, get enn kout sa, konzestion, ena trafik toulezour sa." Me ki ou pe fer? Ou pe fer dimoun la vinn inpasian, li pa korek. Pasians, li extrememan inportan. Enn lot valer ki nou bizin ena lor larout, konsiderasion, zenerozite. Enn zafer extrememan inportan. Azordi nou pe perdi sa. Get konsiderasion pou bann personn aze. Zot kone bann personn aze, apartir de 60 an a monte, zot kone konbien sa bann personn aze la, zot viktim pietonn lor larout? Pre 60% bann viktim pietonn, se bann personn aze. E tre souvan, parski nou pa ase zenere dan nou manier det anver sa bann personn la. Nou pa ase prevwayan, kouma taler la mo'nn dir ou prevwayans. Ou dir koumsa, "Ayo, get sa, get sa vie soz la, la, kot pe ale, pe agas nou." Non, nou bizin zenere, nou bizin prevwayan, nou dir koumsa, enn dimoun aze sa. Donn li enn ti koudme travers sa rout. Enn dimoun aze sa, kan li pe travers sa rout, si li pe tarde, pa tronpe ou abriti dimoun la. Okontrer, mazine ki enn personn aze, li kapav, kan li pe travers sa rout, li kapav ena bann konportman eratik, li kapav retourn lor so pa. Ou bizin fini prevwar sa. Bizin zenere dan ou fason fer. Ou enn pieton, trouv enn personn aze devan ou, pa bouskil li. Okontrer, donn li enn koudme. Parski ou osi, hopefully, mo espere ki ou viv lontan. Mazinn sa, kourtwazi. Kone ki ete sa? Kourtwazi, samem se enn valer ki fer lavi la roul smooth. Roul smooth. E enn zafer nou pe perdi boukou sa. Mwa, mo'nn trouv dimoun, bon, li pena priyorite. Li pe atann la 30 minit. Ou nek ou pe ale, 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 ale. Ki, ou pa kapav, koumadir, signale pase. Biensir, ou bizin swiv kod de larout avan tou. Me tre souvan, lakourtwazi, li ed nou osi, koumadir, pou nou kapav rann larout la pli agreab. Kourtwazi, tre inportan. Pa zour-zour dimoun bonavini lor larout. Pa perdi pasians. Enn lot valer ankor ki tre inportan, se lobeisans. Enn valer dimoun pa kontan tande sa, parski zot panse lobeisans pou al konpromet zot liberte. Non. Lobeisans li inportan. E premie kiksoz ki ou bizin obeir lor larout, se le kod de larout. Ou pa zis obeir sa pou ou al pas tes. Ou obeir sa pou ou kapav partaz larout avek lezot, parski dan sa kod la, samem langaz komin ki nou pe koze la, azordi zour, nou ena, sipa 1 400 000 touris vinn Moris. Ena touris ladan, Alman, Italien, lot, lot, pou koz sa langaz la, lor larout ansam ar nou, non? Nou bizin koz sa langaz kod de larout la, nou bizin obzerv kod de larout la. Kan li'nn trouv enn pano dir stop, ou osi ou'nn trouv mem pano dir stop, enn kod sa, be ou pou arete. Ou obeir sa pano la, seki pano la pe dir nou. Seki nou kod de larout dir nou, si nou obeir, nou pou koz mem langaz. Apel sa obeisans, se enn valer extrememan inportan. Get zordi zour. Pake zanfan dezobeir zot paran, lakoz samem ou trouve ena otan problem dan lasosiete. Enn pake anplwaye dezobeir seki zot bann anplwayer, e enn pake anplwayer osi dezobeir bann drwa de bann anplwayer, lakoz samem ena problem. Mo pe donn ou de trwa lexanp. Me lor larout, lobeisans di kod de larout, li extrememan inportan. Se enn valer sa. Donk vwala, nou sirvol inpe sa bann valer la. Se tre inportan, kifer? Parski se bann kiksoz ki nou bizin reserse dan lavi. E la, li tre inportan, se bann kiksoz non selman ki nou bizin reserse pou nou agremant nou lavi, me se bann kiksoz ki nou bizin, bann valer ki nou bizin reserse pou nou protez nou lavi ek lavi lezot dimoun ar ki nou pe partaz larout. Parski mazinn ou ankor enn fwa, sa lari la, li pa pou nou sa. Li pou piblik sa, li pou tou dimoun sa, li pa nou propriete prive sa. Nou bizin koz mem langaz, nou bizin konport nou bien, koumsa, sa ki nou fer lor larout pou protez nou lavi ek lavi lezot dimoun, e sa ki lezot dimoun fer pou protez nou lavi ek zot lavi osi.